Ут күршеләр Башҡортостанда ижад иткән яҙыусыларҙың әҫәрҙәрен рус теленә тәржемә итеү буйынса конкурс шулай тип атала, ул республикала яңыраҡ старт алды. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Яҙыусылар союзы рәйесе Айгиз Баймөхәмәтов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Айгиз Ғиззәтович, шулай итеп, Ут күршеләр конкурсы старт алды. Ентекләберәк был конкурс тураһында талаптар ниндәй, ниндәй эштәр ҡабул ителә? Әҫәрҙең проекттың исеме үк әйтеп тора, Ут күршеләр тип. Беҙҙә бик ныҡ актуаль мәсьәлә тора. Беҙҙә генә түгел, милли республикаларҙа яҙыусылар өсөн уларҙың әҫәрҙәре күпселек үҙ туған телендә ижад ителгән әҫәрҙәр рус теленә тәржемә ителмәү арҡаһында башҡа киңерәк даирәгә сыға алмай. Шуны беҙҙең милли әҙәбиәтте киңерәк танытыу өсөн яҙыусыларҙың әҫәрҙәрен Рәсәй даирәһенә, унан да ситтәрәк сығарыу өсөн ошондай проектты бойомға ашырабыҙ. Ул республика башлығы гранттар фонды ярҙамында бойомға ашырыла һәм уның төп мәғәнәһе шунда. Әле бына конкурс иғлан ителде, 2 ай буйына әҫәрҙәр ҡабул итәбеҙ тәржемәселәрҙән, өҙөктәрен инде. Һәм 5 номинацияла еңеүсе билдәләнәсәк. Тәүгеһе классик әҫәр, йәғни беҙҙең әҙәбиәтебеҙҙең классик өлгөһө булып киткән әҫәр. Төп шарттар улар бығаса рус теленә тәржемә ителмәҫкә тейеш. Икенсеһе күләмле проза, йәғни роман, повесть. Өсөнсөһө бәләкәй проза, хикәйәләр, эсселар, шиғриәт һәм балалар өсөн әҙәбиәт. Һәр бер номинацияла бер еңеүсе билдәле буласаҡ һәм биреләсәк ваҡыт тәржемәсегә Мәскәүҙән һәм башҡа ҡалаларҙан тәржемәселәрҙе лә йәлеп итәсәкбеҙ, улар ярҙам итәсәктәр консультацион йәһәттән. Һәм инде ғинуар айҙарына тәржемә итеп бөтөп, мартҡа тиклем 5 китап сығырға тейеш рус телендә. Һәм аҙаҡ улар беҙҙең республика халҡына таратыласаҡ. Ә бына тәржемәселәр тинегеҙ, ул ысынлап та бер ни тиклем туҡтап ҡалғайны ул эш тәржемә итеү. Улар һуң әлеге ваҡытта һөнәри кимәлдә бына ошондай тәржемә иткән тәржемәселәр етерлекме һуң республикала бармы? Тәржемәселәр бар. Бына беҙ былтыр ҙа тәржемәселәр конкурсы ойошторғайныҡ. Ул хатта теге һәүәҫкәр тәржемәселәр ҙә бик күп. Мәҫәлән, университетта уҡыған кешеләр ҙә тәржемә иткән кешеләр бар. Журналистика өлкәһендә эшләгән тәржемәселәр. Әлбиттә, аларҙың теге камиллашыу йәһәтенән аларға оҫтарырға ла оҫтарырға ҡайһы берҙәре бар. Мәскәүҙә уҡып ҡайтҡан тәржемәселәр. Әммә уларҙың хеҙмәте бик теге кемдер тәржемә итеү ихтимал китапта, әммә ул сыҡмағас оҙаҡ йылдар әгәр кәштәгә эшләү бер кемгә лә ҡыҙыҡ түгел шулай. Улар өсөн ҡыҙыҡ та түгел. Әммә ошо беҙҙең проектыбыҙ тәржемәселәрҙе бик ныҡ дәртләндерер тип ышанабыҙ, сөнки былтыр ҙа конкурста ойошторғайныҡ. Тәржемәселәр конкурсы Рәсәйҙән һәм сит илдән хатта бик күп китаптар сыҡты. Мәҫәлән, шул уҡ яңыраҡ ҡына Рәшит Назаровтың бығаса рус телендә сыҡмаған китабы 2 телдә сыҡты бит инде, рус телендә һәм Китап байрамында Эйе, китап байрамында аны президентны исем туйы булды. Бына уның да күп өлөшөн беҙҙең былтыр тәржемәселәр конкурсында Рәсәйҙең башҡа ҡалаһынан тәржемәсе бик матур итеп тәржемә итте. Беҙҙең милли әҙәбиәтебеҙҙе киңерәк даирәгә танытабыҙ тиһәк, ошондай проекттар бик кәрәк. Әлбиттә. Бына тағын да ошондай проекттарҙың, күләмле проекттарҙың береһе ул Заман ауазы булды конкурсы. Инде ул моғайын тормошҡа ашырыла тип әйтһәк була. Ул да былтырҙан башлап беҙҙең тормошҡа ашырылғайны. Ул да гранттар фонды ярҙамында тормошҡа ашырылды. Анда еңеүселәргә приз фонды 1 200 000 һум булды. Һәм шуның һөҙөмтәһендә беҙ 10 иң яҡшы патриотик әҫәрҙе билдәләнек. Һәм ул еңеүселәргә сертификат тапшырылып, шул китаптар булып һәр яҙыусының, авторҙың китаптары сыҡты. Әлеге көндә бөтәһе лә сығып бөтөп килә тиерлек, күп авторҙарҙың китаптарын ҡулдарына алдылар. Ул да бына беҙҙең илдә барған хәлдәргә ҡарата, беҙҙең яугирҙәрҙең рухын күтәреү өсөн, илһөйәрлекте арттырыу өсөн халыҡта шул йәһәттән бойомға ашырылғайны был проект, һәм мин ул үҙенең маҡсаттарына ирешә алғандыр тип ышанам. Китаптар әле донъя күрә башланымы? Донъя күрҙе, бына әле рус телендә Александр Хватковтың китабы сыҡты, Лариса Абдуллинаныҡы. Улар беренсе урын алған шикелле. Әйе, Зөһрә Ҡотлогилдинаныҡы ошо көндәрҙә бына сығырға тейеш китабы, Миләүшә Ҡаһарманова, Гүзәл Сиддиҡова һәм башҡа бик күп яҙыусыларҙың китаптары бына тиҙҙән беҙ күрәсәкбеҙ. Ғөмүмән, бына бер йыл эсендә тип әйтһәк тә була, Яҙыусылар союзының ошондай ҙур ике күләмле конкурс иғлан итеүе. Ул нисек, нимәгә бәйле шулай мөмкин булды? Беренсенән, Беҙ, әлбиттә, һуңғы йылдарҙа республикабыҙҙа әҙәбиәткә ныҡ иғтибар бүлеүен тоябыҙ, ул ысынлап та шулай. Республика башлығына һәр ваҡыт рәхмәтлебеҙ, Радий Фәрит улына, сөнки ул мына яҙыусыларҙың тормошона, әҙәбиәт тормошона һәм ғөмүмән мәҙәниәткә ҙур иғтибар бүлә. Был ысын күңелдән әйтелгән һүҙҙәр. Беҙ беләбеҙ, мына 2 йыл дауамында республиканы, Рәсәйҙе гөрләтеп, беҙҙең Китап байрам фестивале үтте бит инде. Ул бөгөнгө көндә Рәсәйҙең башҡа төбәктәрендә булмаған мәҙәни әҙәби сара, һәм беҙҙең, дөрөҫөн әйткәндә, башҡа төбәктәге ҡәләмдәштәребеҙ бер аҙ көнләшеп тә ҡарайҙар. Беҙ бының менән бәхетлебеҙ, сөнки әҙәбиәтте күтәрмәйенсә беҙ туған телде лә һаҡлап ҡала алмайбыҙ. Был йәһәттән гранттар фонды ла бик яҡшы эшләй, төрлө матур проекттарға тормошҡа ашыра. Ә беҙ инде үҙебеҙҙең булған идеяларыбыҙҙы тәҡдим итәбеҙ, һәм улар хуплау тапҡас, беҙҙең өсөн бик шатлыҡлы. Әйткәндәй, бына ошо Китап байрамы сараһы үткән ваҡытта бер иғлан булғайны. Республика Рәсәйҙең иң күп уҡыған төбәктәре исемлегендә, һәм бына ғөмүмән Рәсәй үҙе ҡасандыр СССР заманында иң күп уҡыған ил булып танылғайны. Бөгөн бына ошо статусты ҡайтара алабыҙмы? Бөгөн китап уҡыусылар шулай уҡ Рәсәйҙә иң күп китап уҡыусы ил тип таныта аламы? Беҙҙең Рәсәйҙә ундай мөмкинселектәр бар. Һәм һуңғы йылдарҙа ысынлап та китапҡа иғтибар ил күләмендә лә артты. Әйтергә кәрәк, бына ошо көндәрҙә Рәсәй яҙыусылар союзы ла бик ҙур яҙыусылар өсөн конкурс иғлан итте. Аның приз фонды 18 миллион һум. Бындай ил күләмендә беҙҙең әҙәбиәткә иғтибары булғанын хәтерләмәйем. Ул шулай уҡ патриотик әҫәрҙәргә ҡағылышлы Ул, шикелле. Төрлө йүнәлештәге, әлбиттә, патриотик әҫәрҙәргә лә өҫтөнлөк бирелә. Һәм Башҡортостанды беҙ иң уҡылған регион тип әйтә алабыҙ, сөнки ысынлап та иғтибар бик ҙур. Бына 170 меңдән ашыу быйыл кеше китап байрамында ҡатнашты. Тәүге йылдан ҡарағанда ла күберәк. Һәм 60 меңдән артыҡ китап һатып алынған өс көн эсендә генә. Ул әлбиттә кешенең әҙәбиәткә мохтаж булыуы, ҡыҙыҡһыныуы булыуы тураһында һөйләй. Әйткәндәй, бына хәҙер китап нәшриәте ул үҙәк урамдарға яҡынайҙы, хатта үҙәк урамдың үҙендә урынлашты, Ленин урамында. Бына ошо саралар ул ни тиклем булышлыҡ итә башҡорт яҙыусыларының, ғөмүмән туған телдә ижад итеүсе яҙыусыларҙың ижадын популярлаштырыуҙа? Беренсенән, беҙҙең бар, дөрөҫөн әйткәндә, Рәсәйҙә бик күп милли республикаларҙа китап сығарыу киҫкен тора. Ҡайһы бер региондарҙа бөтөнләй бөтөрөлгән тип әйтергә лә була, сөнки ысынлап та шулай. Беҙ бындай булыуы мөмкин тип күҙ алдына ла килтерә Беҙ алмайбыҙ. ундайҙы күҙ алдына килтереү мөмкин дә түгел. Башҡортостанда туған телдә, Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙың телдәрендә китаптар сыға, Аллаға шөкөр, дәүләт тарафынан. Һәм шуны әйтергә кәрәк, беҙҙең Башҡортостандағы китап нәшриәте Зәйнәб Биишева исемендәге милли республикалар араһында иң күп финансланған нәшриәт. Йәғни дәүләт тарафынан китаптар сығарыу өсөн иң күп иғтибар финанс яғынан бүленә беҙҙең китап нәшриәтенә. Шуға ла беҙҙең бик күп матур том китаптар сығарыу мөмкинлеге бар. Балалар өсөн, уҡыусылар өсөн, оло йәштәгеләр өсөн туған телде һаҡлап ҡалыуҙың был да үҙе бер сараһы инде. Һәм Бына финанслау тип әйтеү ул теге шундай абстракт күренеш, әгәр ҙә конкрет бер миҫал, бер китап миҫалында һөйләһәк, Мин мәҫәлән, һеҙгә бер миҫал әйтәм. Эйе. Ай, халыҡ бит инде һан менән конкретно әйткәнде ярата бит инде. Мәҫәлән, бер яҙыусының китабы, классик яҙыусы булһынмы, бөгөн яҙыусы булһынмы, бер китабын сығарыу уртаса ҡалын тышлы китап тора 700 мең һум. Бер китап? Бер китапты сығарыу. Һәм ете йөҙ Бер мең китап 700 мең һум тора. Эйе. Ете, юҡ, бер дана түгел, бер яҙыусының китабы 1000 тираж менән сығарыу. Һәм шуны сыҡҡас, беҙҙә магазиндарҙа һатыла улар уртаса хаҡтары китаптың. Өс Иң йөҙ ҡиммәте 400 һум. Әй, 400 һум, йәғни бер китаптың бер данаһының ғына хаҡы 700 һум булһа, улар магазинда, беҙҙең дәүләт магазинда һатыла иң ҡиммәте 300 һум, 400 һум. Йәғни дәүләт шул аҡсаның сығымдарын ҡаплай, халыҡ үҙ телендә китапты һатып алһын өсөн. Бына, әлбиттә, бөтөн кешеләр ҙә аны белеп бөтмәйҙер ҙә, әммә шундай сараның ҡабул ителеүе, ул, әлбиттә, беҙҙең әҙәбиәтте хәстәрләү, беҙҙең туған телде хәстәрләү, бына шунан килә. Яҙыусы, мәҫәлән, нисек кенә матур яҙмаһын, шәп яҙмаһын, бигерәк тә туған телдә, ул тиклем 700 мең аҡса табып, ул бер нисек тә китап сығара алмай. Ҡайҙан тапһын кеше шул хәтта аҡсаны? Беҙҙең дәүләт республикала шундай система булдырылған икән, һаҡлана икән, был йәһәттән беҙ үҙебеҙҙең рәхмәтле булырға тейешбеҙ республика етәкселегенә, хөкүмәтебеҙгә һәм ошоно һәр ваҡыт һаҡлап килгән әҙәбиәтте аңлаған кешеләргә. Уҡыусыларға һәм ижадсыларҙың үҙҙәренә. Ижадсыларға ла, уҡыусыларға ла ҙур рәхмәт. Әйткәндәй, бына яҙыусының ижадын нимә популярлаштыра әлеге ваҡытта? Осрашыуҙар, шул уҡ Ленин урамы 26-нсы йорттағы осрашыуҙар, йә булмаһа китапханалағы, китапхана төндәр һәм башҡаһы, китап байрамы нимәләр популярлаштыра? Барыһы ла бына һеҙҙең менән осрашыу ҙа, эфирҙа улар ҙа яҙыусыларҙы популярлаштыра бит инде. Әлбиттә, осрашыуҙар бик кәрәк. Беҙ йыл буйына яҙыусылар райондарҙа бик күп осрашыуҙар үтәләр. Сәфәрҙәр, халыҡ менән осрашыу ул матур йолаға әүерелгән. Был әлбиттә беҙҙең әҙәбиәтте популярлаштырыуға мөмкинселек бирә. Сөнки яҙыусыны күргәндән һуң уҡыусының уға ҡарата иғтибары бермә-бер арта. Һәм әҫәрҙәренә лә шулай бит. Бына масштаблы саралар ҙа әлбиттә шул уҡ китап байрамдың төп маҡсатының береһе ине. Китап уҡыуға иғтибар арттырыу, яҙыусыларҙы күберәк танытыу. Мин уйлайым, был проекттар үҙенең маҡсатына иреште тип. Ә интернет? Интернет тә әлбиттә. Әммә әлбиттә интернетты матур итеп ҡулланһаң, уның да файҙаһы бик күп. Мәҫәлән, ҡушымталар, шулай бит, электрон китапханалар. Бына был йәһәттән әле был платформа беҙҙең башҡорт яҙыусыларынан яуланғанмы тип әйтәйек? Электрон китап, мин уйлайым, киләсәктә бына беҙгә күберәк иғтибарҙы теге бер юлы бөтөн эште алһаң, сифаты насар булыуы ихтимал. Киләсәктә әлбиттә электрон китаптар булдырыу, аудио китаптар булдырыу йәһәтенән дә беҙгә ныҡ эшләр кәрәк. Әлбиттә бар улар, әммә улар етерлек кимәлдә түгел. Был инде йәш ижадсыларҙың бурысы тип әйтергә лә мөмкиндер, шулай бит? Эйе. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, ижади уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Яҙыусылар Союзы рәйесе Айгиз Баймөхәмәтов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.